Aa, baadiŋolu, Jula Finance, itolu le naata puru ka moolu dahandi. N ko ali ye ko muŋ ne sooneeyaata jiŋ ti. I be dookuwo la daa wo daa, i ye i la kodoo dii Jula Finance la, i ye taama i ye a landi i ye bankoo to Gambia, banki wo banki miŋ diyaata i ye. Anduŋ fanaŋ hani dimaasi luŋo la, tili wo tili, i si cash power kii noo i la moolu ye le, ka i bondi diboo kono. Mobile top up wo fanaŋ naata le de, wo le be jamaanoo kaŋ, sako jamfa jaŋ kanoo, ate maŋ diyaa, walla ali mobile top up kii ali la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i be Gambia, daamiŋ ye a loŋ ko n ka wo ke lookuŋo muumee bee tili wo. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N be ali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Jali baa na dooyaa ɲaa, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Yoo, n be ali kooma. Jali baa na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n be ali ko. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N be ali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Jali baa na dooyaa ɲaa, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Yoo, n be ali kooma. Jali baa na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n be ali ko. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N be ali ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Jali baa na dooyaa ɲaa, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Afo Jawa Jawa music. Aa, baadiŋolu, Jula Finance, itolu le naata puru ka moolu dahandi. N ko ali ye ko muŋ ne sooneeyaata jiŋ ti. I be dookuwo la daa wo daa, i ye i la kodoo dii Jula Finance la, i ye taama i ye a landi i ye bankoo to Gambia, banki wo banki miŋ diyaata i ye. Anduŋ fanaŋ hani dimaasi luŋo la, tili wo tili, i si cash power kii noo i la moolu ye le, ka i bondi diboo kono. Mobile top up wo fanaŋ naata le de, wo le be jamaanoo kaŋ, sako jamfa jaŋ kanoo, ate maŋ diyaa, walla ali mobile top up kii ali la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i be Gambia, daamiŋ ye a loŋ ko n ka wo ke lookuŋo muumee bee tili 7 to. I dunta Guaranty Trust Bank wo bank kono, niŋ i ye kodoo kii i ye niŋ Jula Finance le la, kabiriŋ Banjul fo Basey, i si i la kodoo soto noo jee le. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, sooneeyandiroo ka ali, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Kombo maafaŋo la, ali taa i la kundaa baa to miŋ ye a loŋ ko wo le be 18 Kairaba Avenue, Post Office Junction to. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Soma, Barra aniŋ Brikama Ba, ŋa kundaalu soto jee le, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta jee ɲaa biti ɲaa yele, i ka i la kodoo soto le, a tara koleyaa kuu wo koleyaa kuu ti jee. Walla niŋ ali lafita kuma koyolu moyi la ɲiŋ kuwo to, ali kumandiroo. 013 84 24 04 26, 079 49 53 32 33, 079 49 14 4674, 013 84 35 9749, 074 38 06 1440. Walla Gambia faŋ kono. 953 9595, 789 0011, 439 2592, 305 1432. Jula Finance Limited. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali daabiŋ, wo le mu Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu le mu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobileolu aniŋ channelolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, m be a samba la fo ali ye, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash drive olu, Bluetooth speakers, earphone olu, glass protector olu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobiloo kaŋ santo a baala weeroo siimayandi la le. Ŋa charger soto ali ye ne siifaa wo siifaa, ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la. Bulli Shop ye Itel phone-olu soto ali ye le, Tecno phone-olu, Huawei phone-olu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple phone-olu, mennu ye a loŋ ko i battery buka tariyaa jii la. Wo le mu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995 7262 walla 779 9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. A ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 niŋ a tiɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala baraka. Je voudrais du soleil vert. Baadiŋolu, niŋ i ye a moyi French Touch, wo le faŋ mu Faranseelu taa ti. French Touch, i be ali daamiŋ, wo le mu Kitti saatee ti. Ɲiŋ container baa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko feŋo siifaa bee le bi jee, feŋolu minnu ye a loŋ ko i be ko televisonoolu, firijoolu, laaraŋolu, aniŋ i la matilaalu, ka taa fo kapetoolu, aniŋ fooleesuwolu, bicycle kendoolu, soofaalu, ali la ɲiŋ siilaŋ baalu minnu ye a loŋ ko i si i laa noo i kaŋ. I maŋ naa daŋ wo la de, i ye fokojaayoo siifaa bee le soto ali ye jee, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je doroŋ, i ka a munta le ko brand new one. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, ɲiŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i soroŋ doroŋ i ka kuma le cim. Wo le mu flush doors ti. I ka wo fanaŋ soto ali ye le kabiriŋ palanteeroolu fo bundaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, i ko gas cookerlu aniŋ washing masiŋolu, wo le mu ali la ɲiŋ kuurulaŋ masiŋolu ti. Photocopy masiŋolu ka taa fo printing masiŋolu, aniŋ ali la ɲiŋ laptop kutoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoolu kono, windowlu siifaalu bee le aniŋ containerlu. Walla ali ŋa feeroo ke ŋa m bori ŋa i kacaaɲooyaa ɲiŋ nombalu la. Gambia, ali si i kumandi 315 2384, 746 1330, 921 2207. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali be tubaabuduu, ali i kumandi +33 659 43 3820, +33 669 35 2670. Walla French Touch, i maŋ naa daŋ wo la, i ka feŋolu fanaŋ samba ali ye naŋ ne, ka bo naŋ France ka naa Gambia bankoo kaŋ. Ali ye feŋ siifaa wo siifaa soto, feŋolu miŋ be ko bunkono feŋolu loŋ baŋ, fo workshopolu loŋ baŋ, ali si a bee dii i la, i ye a samba ali ye naŋ Gambia. Anduŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, niŋ i ye a futandi Gambia waatoo miŋ na, i ka a samba le fo ite maarii faŋo la bundaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ka motoolu fanaŋ soto le, motoolu minnu ye a loŋ ko moto kendoolu le, i ka minnu waafi, minnu be ko Mercedes Benzolu, Toyotalu, Volkswagenolu, Ford, Skoda, aniŋ ɲiŋ moto koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kaŋ. Walla baadiŋolu, French Touch, wolu le naata ka n dahandi. Je n'en peux plus de t'attendre. M baadiŋolu, m baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ m baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa kabiriŋ Gambia fo Gambia ye bantala. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ bii ali toolu la aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, m baadiŋolu, n si ali bisimilaayi ali fansuŋ programoo to miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ, m be continuer la ka bankee wo le ɲaama. Bari janniŋ m be duŋ na n na bankeelu kono, m baadiŋolu, m be lafi la ɲiŋ ne la ka programoo dati niŋ ate datiɲaa kiliŋo la, n dalita ka a dati niŋ datiɲaalu miŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate le mu Mansoo ti, kun fayakunoo miŋ ye ntolu dadaa. Bari ate le fanaŋ mu Mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye daafeŋo bee dadaa. Feŋ wo feŋ, baadiŋolu, niŋ i ye a tara a dadaata le, Mansa Tallaa ate le ye a bee dadaa. Bari wo dadaaroolu to, baadiŋolu, Mansa Tallaa ye kuu le ke ntolu ye, a maŋ miŋ ke daafeŋ toomaalu ye. Bari a ye ɲiŋ feŋo miŋ bee dadaa, a ye ntolu hadamadiŋolu le tomboŋ ka n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a maŋ naa daŋ wo la, a naata muruŋ hadamadiŋ kundaa ye tombondiroo ke wo le to, miŋ keta n na kuntii baa ti, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo aniŋ kiisoo be a ye. A ye ate le kerekere tomboŋ ka a kumandi ate faŋo teeri la. Bari wo teeriyaalu to, a naata muruŋ ne a ye Muhammad tomboŋ ka a ke annabiyomoo ti. Bari a maŋ daŋ ka a ke annabiyomoo dammaa ti, a murunta le a ye a ke kiilaariyaamoo ti. Bayiri m bee ŋa ɲiŋ loŋ ko ye lonnaalu la, ye miŋ banke n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko annabiyomoo bee maŋ ke kiilaariyaamoo ti, bari kiilaariyaamoo bee mu annabiyomoo le ti. Bari Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, a ye a bee le soto, ɲiŋ fuloo bee. Bari a maŋ naa daŋ wo la, Ala subhanahu wa taala naata muruŋ ne koteŋ a ye Muhammad tomboŋ, bayiri ate mu kun fayakunoo le ti. Kabiriŋ a ye Muhammad tomboŋ, a ye a ke ɲiŋ annabiyomoolu miŋ bee tambita, aniŋ kiilaariyaamoolu, a ye a ke i kuntonkuwo ti. Bari a naata muruŋ a ye a ke i kunfaadulaa ti. Bari a maŋ naa daŋ wo fanaŋ na, a si a noo le a ye daŋ wo to. Bari a murunta le koteŋ, a ye Muhammad le kerekere tomboŋ a la mansabaayaa to, aniŋ a la kun fayakunoo to. A ye a fisiyandi daafeŋo bee ti. Feŋ wo feŋ niŋ a daata Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, Muhammad, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, a ye ate le fisiyandi wo daafeŋo bee ti. Walla ntolu hadamadiŋolu, Ala ye a bee le ke n ye. Bari niŋ i naata a jiibee faŋ, hani a maŋ ke Muhammad ti, bari n na hadamadiŋ kundaa, hadamadiŋo ye ɲiŋ muta, ko ate le fisiyaata feŋo bee ti. Bari feŋo bee mu n na soto feŋolu le ti, n ka minnu je duniyaa jaŋ. Ntolu le taa mu saŋolu ti, n na saŋo, i ka a moyi n na air space. Ntolu le taa mu foɲoo ti, n na air. Ntolu le taa mu jiyo ti, n na water. Ntolu le taa mu bankoo ti, n na soil. A tara biriŋ Ala be a dadaa la fo a maŋ a fo moo ye itelu taa mu ɲiŋ ti, itelu taa mu ɲiŋ ti, bari n naata le n siita jee, anduŋ ŋa ɲoo saabaa jee le. Walla Ala subhanahu wa taala ye miŋ bee ke ntolu ye, ntolu hadamadiŋolu, n te a joo noo la. Bari miŋ diyaata a ye, niŋ ŋa wo ke waatoolu bee la, wo le mu a la jooroo ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi. Hani n na hadamadiŋ kundaa, ali a jiibee, moo miŋ ye a loŋ ka a keesoo kodoo la, walla moo miŋ ka maanoo dii i la, moo miŋ ka sukuroo dii i la. A si a fo i ye ɲaa wo ɲaa, n maŋ lafi i ye a fo n ye abaraka, bari niŋ i maŋ a fo i ye abaraka, sooma koteŋ puru a ye a dii i la, a ka koleyaa le, because a ka a je le ko ite you are ungrateful, i maŋ wasa. So, walla wo kamma la, ka Mansoo tentu ka a jayi, ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Niŋ wo bota jee, ŋa duwaa n na saabantee fureelu ye, bayiri waatoo fele a taata baake. Fo Ala subhanahu wa taala si laajaŋolu sooneeyaa ka foloo n na kuntiibaa faŋo ma, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabantee furee toomaalu bee, fo Ala subhanahu wa taala si neemoo aniŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Niŋ wo bota jee, m be muruŋ na koteŋ ka wo Mansoo daani, Mansa kiliŋo miŋ ye a loŋ ko a ko ŋa a daani, niŋ ŋa a daani a be a dii la n na le. Anduŋ waati wo waati niŋ ŋa a daani a ka a dii n na le. Walla m be muruŋ na ka a daani bii fanaŋ, ɲiŋ ɲaa walaa to, fo a se n tanka neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka muruŋ ka kandoo ɲini a bulu, bayiri ate loŋ ntolu maariyo ti, ate loŋ kandoo maariyo ti. Walla ate doroŋ ne si a la joŋolu kanda noo. Anduŋ Ala subhanahu wa taala, niŋ a lafita a la joŋolu kanda la, a ka i kerekere tomboŋ joŋolu le kono. Walla nte niŋ atolu muumee bee, Ala wo Maarii, Ala ye n bula a la joŋolu kono, a be minnu tomboŋ na, puru ka i kanda. Kaatu ko Mansa Tallaa de ate, niŋ a ye a la joŋo miŋ kanda, Ibiliisa buka i filindi noo. Ibiliisa duŋ a korita joŋ wo joŋ filindi la, kaatu ko Mansa Tallaa le ye i kanda. Ite maarii ɲanta dankeneyaa la ɲiŋ na le ko, jinoo seetaanoo, hadamadiŋo seetaanoo, duniyaa la naafuloo, duniyaa la makaamoo, duniyaa la darajoo, suluu saajiimaalu, saayisaayoolu, kalabanteelu, kiliŋ te ɲinnu kono minnu ye a loŋ ko i si i filindi noo niŋ Mansa Tallaa ye i kanda. Ɲiŋ kamma la, nte niŋ atolu bee se deŋ, bayiri Ala ko ŋa a daani, anduŋ niŋ ŋa a daani a ka diyaa a ye le, walla ali ŋa kuu ke miŋ diyaata Ala ye. Bayiri ɲiŋ feeyaata baake le, Ala n so, a ka diyaa a ye. Niŋ i ko Ala n so doroŋ, a ka i so, bari a ka i so miŋ na a ka siyaa baake. Bayiri i ye a daani miŋ na a si i so, bari a se muruŋ fanaŋ a ye baraajoo dii i la. Walla m bee ŋa de ŋa Mansa Tallaa daani, bii fanaŋ de n na ɲiŋ ɲaawalaa miŋ be keriŋ, ŋa a dati niŋ ate le toobaa senuŋo la, m be a daani la fo a se n teetee a ye n kanda, i si a je ko n si a kumfaa noo niŋ ka ate tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi. Alhamdulillahi rabbil alamin. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu farida kuwolu ti n na bii programoo kono. Ka ali hakkiloo bulandi doroŋ, ali niŋ ali teeri kanuntee lemu Pa Modou Bojang. Bii nte le be siiriŋ ali ye miŋ be keriŋ telewisonoo to, programoo kunna miŋ be keriŋ. Aniŋ Suu Radio Home Digital FM 99.9 Brikama saatee kono. Bii duŋ, ŋa programoo be lafita kacaa la miŋ na, wo fanaŋ ŋa ɲininkaaroo le ke. Muŋ ne ye a saabu ŋa Yaya Jammeh bondi, niŋ i ye a tara, n danta wo to. Wo le mu programoo kuŋo ti. 2016, m bee laata ɲoo kaŋ, ŋa Yaya Jammeh bondi, n ko a maŋ beteyaa, n ko a be teŋ ne, n ko a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, muŋ ne ye a saabu ŋa a bondi, niŋ i ye a tara? If. So, walla wo kamma la, bii wo le be ke la programoo ti. Bari, foloo foloo m be programoo dati la miŋ na, wo le mu ka n na kiyankoolu kontoŋ. Kiyaŋ ye a kata, ye kutu kata laa a kaŋ. Wo ye a saabu n niŋ kiyaŋ ɲiŋ temboo to, ŋa confederationoo le sign. N te kiyaŋ tooɲee la koteŋ, kaatu m mu kiyankoo le ti. Bayiri kiyaŋ kantoŋ kundaa, musoolu niŋ keelu, i maŋ kiyaŋ na janfoo jiibee, i maŋ moto sotobaliyaa jiibee, i maŋ raŋ-raŋo jiibee, kaatu m be ɲiŋ sunkaroo le kono. Wallahi, n ka ali ye ko baadiŋolu, moo buka moo forcer noo puru a ye i kanu. Hani n na musoolu. I ye musoo le ɲini a maŋ i kanu, i taata mooroolu yaa, i ye a kuŋo dundi. Hani bii a maŋ i kanu de. Niŋ wo kundundoo lakata i la luŋo miŋ na, wo luŋ ne i futuwo be baŋ na. Kanoo buka saŋ. Kanoo buka ɲini, kanoo ka ke teremma kuu le ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu, ɲinnu minnu ye a loŋ ko i be kiyaŋ, kantoŋ kundaa, n nene maŋ futa jee. Kabiriŋ itelu naata jaŋ faŋ, wolu ne keta nte la kiyaŋ kantoŋ kundaa tooloŋ foloo ti. Bari ko itolu niŋ miŋ be keriŋ maata, haaji wo haaji be i la saatee to, i ka a bee tu jee le, i bee si i ye i lamoyi miŋ be keriŋ na. Wo ye a saabu, i wulita naŋ kabiriŋ kiyaŋ kantoŋ kundaa, i naata jaŋ i niŋ i la kaandiriŋ so, nte ŋa a miira kiyaŋ bitikite wo to, nte ŋa a miira, because niŋ i naata a jiibee fanaŋ, n maŋ lafi ka i tooɲee de, aduŋ ɲiŋ maŋ ke tooɲeeri fanaŋ ti. Bari saatee, tundoo miŋ maŋ ascenseur soto, wo le mu kiyaŋ ti. Ascenseur te kiyaŋ. So walla, Jah Oil namna na la kombo, a be n na kenoolu bee sepuŋ sepuŋ na, a be n na keebaalu duku la. A be loo la dulaa bee to. Muŋ na ali ŋa muruŋ ne kiyaŋ ŋa taa ascenseur loo jee, fo moto te kiyaŋ? Muŋ ne ye a saabu motoolu buka taa kiyaŋ? Siloo la sotobaliyaa loŋ. Anduŋ, kiyankoolu, nte mu kiyankoo le ti de. N mu kiyankoo ti, wo le na bii, niŋ ɲiŋ programoo banta, n be programme doo le samba naŋ, bari suutoo, n lafita, bari ŋa a je QTV. I ko kiyankoolu be donkaŋ ne kaatu lampoo futata fo i ye jii sumaa miŋo dati. Nte bota kiyaŋ ne. N ko wo be ke la ɲaadii le, m mama maŋ koolaa ye a fo n ye, n na musoolu maŋ kooli ye a fo n ye, m binkoolu maŋ kooli ye a fo n ye. Je, n naata n na reporter le wulindi jaŋ. Ŋa i bulandi motoo kono, n ko i ye ko ali taa Kiyaŋ. N lafita le QTV ye miŋ bondi, n lafita le ali ye taa ali ye a kesi-kesi n ye. Fo QTV be propaganda le la baŋ, fo i maŋ tara propaganda la? Fo tooɲaa tooɲaa Kiyaŋ ye kuraŋo soto le, fo i be jii sumaa le enjoy la, fo moo bee be podiŋ podiŋ ne niŋ i la jii sumaŋ buusoolu? Bari n na moolu taata i naata, i ye miŋ samba naŋ tabaarikalla. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ fo jaŋ waatoolu bee la, n ko, ali kana a jiibee media kaariɲolu warata le ŋa jiki i la. Media la, ka jiki media la, a maŋ ke a la waroo ti. Ka jiki media la, a maŋ ke a la fanciness ti, a maŋ ke a la sinasita nature of screen ti. Bari kibaari, muŋ ne mu journalism ti, wo le mu kibaari janjaŋo, aniŋ kibaari saatoo, ka kibaaroo topatoo doroŋ, wo le mu journalism ti. Saayiŋ, niŋ ka kibaaroolu topatoo, kibaaroolu minnu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, i maŋ ke tooɲaa ti. Ite mu doktoroo ti miŋ ye a loŋ ko i be moolu jaara kaŋ, bari i maŋ a loŋ i ka i jaara niŋ booroo miŋ na. Bayiri doktoroo niŋ a maŋ a loŋ a ka jaararoo ke niŋ booroo miŋ na, aniŋ a ka miŋ jaara, a buka naa ke doktoroo ti koteŋ, a ka ke moo faalaa le ti. Biriŋ n na moolu taata, Kiyaŋkoolu ye miŋ fo, ali bi naa wo je la le, n te wo fo la. Bari Kiyaŋkoolu ko n na 419 reporting. So wo le mu kuwo ti, walla Kiyaŋ Kantoŋ Kundaa, ŋa alu tentu, ŋa ali jayi faŋ-faŋ, tuma la meŋ na ali naata kaŋ muta Faati. N fanaŋ sonta ŋa diŋolu soto le Kiyaŋ. Niŋ Ala ye a ke coronavirus lockdown o bota a la, n bi taa le ka naa ali kontoŋ Kiyaŋ. Bayiri n te haaɲi la ka taa ɲiŋ lockdown o kono. President Barrow ko state of emergency. Niŋ nte ŋa n koo dii n taata Kiyaŋ, moolu bajota jee, i ka miŋ ɲini i be wo soto la. Wo le i bi naa le ye n naali bee koo, ye n bula moto baa kono, ye n samba naŋ Banjul. Janniŋ wo be ke la, n be n batu la le, fo niŋ ɲiŋ coronavirus taata. Wo le mu kuwo ti. Bari baadiŋolu, janniŋ n be duŋ na programme kono, n lafita 2 minutes dammaa le taa la ka appeal Gambiyankoolu ye. N be appeal la ali ye, wo le mu n be alu daani la, Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko i buloolu ye i koo beŋ. Wallahi, Gambiyankoolu ye a kata. Yaara faŋ Gambiyankoolu minnu be taama dulaa, ɲinnu le ye Gambiya muta. I ye bankoo bee supply maanoo la, i maŋ jiijaa. Bari n na feŋo, tax be miŋ bulu, miŋ keta n na peresidaŋo ti, a maŋ bankoo bee supply noo, n na mansakundaa maŋ bankoo bee supply noo. Tili wo tili, diaspora la kodoo la, maanoo la, sukuroo la, feŋolu wolu le ka talaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ tili wo tili. Essa Faal be talaaroo miŋ bee la, diaspora lem. Nte be talaaroo miŋ bee la, diaspora loŋ. Anduŋ ali ka a moyi le community lu to. Kabiriŋ Tujereŋ ɲolu to, Burufuutu ɲolu to, ka taa fo boloŋolu kono, ali ka a moyi le ko i la diaspora community. Walla Gambiyankoolu, ali kuŋ ke ali faŋo la, ali ŋa kuŋ ke n faŋo la. Ali kana soŋ politicianolu ye naa koteŋ, minnu ye a loŋ ko i la fansunkuŋ kiliŋ nafaa, i ka loo i ka a fo alitolu ye ko, ali diŋolu miŋ be tubaabuduu, i maŋ beteyaa. Bari saayiŋ a koyita ali la le ko ali diŋolu miŋ be tubaabuduu, wolu le beteyaata ɲiŋ politicianolu ti de. I maŋ a je biriŋ a duuta wolu ye ali loŋ, anduŋ i buka moo bondi ɲoo to. I ka a fo le doroŋ ali a dii la, ali a dii moolu la, ali a dii la. Ɲiŋ doroŋ ne ka fo. Ɲiŋ doroŋ ne ka fo. Bari, n na mansakundaa, maanoo hani bii, i ko n na kodoo loŋ. President Barrow ko 700 million. 300 million, wo le ye a bula a ye ke 1 billion ti. 1 billion. Niŋ wo bee santa maanoo la, a bee santa tuloo la, a bee santa sukuroo la, bari hani bii ntolu la manduwaari maŋ a soto. Ŋa daamiŋ loŋ, n be wo le fo la. Hani bii ntolu la Kaasakunda maŋ a soto. Hani bii ntolu la Madina maŋ a soto. Hani bii ntolu la Birikama saatee baa kono maŋ a soto. N maŋ a loŋ Jalamba ye muŋ ne ke fo i ye a soto de. N be alikaaloo Mondo Jaata ɲininkaa la wo la, i ye muŋ feere le laa fo i ye maanoo soto? Kaatu i be tambi la Birikama la ɲaadii le, i ye taa Jalamba? So, wo le mu kuwo ɲiŋ ti. So, n be wo tu la jee wo le ɲaama. Bari n lafita appealoo miŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti Gambia. Ali ŋa tooɲaa moolu faasaa, minnu ye a loŋ ko faniyaa tumoo la, i loota le i ye tooɲaa londi. Nakaroo tumoo la, i loota le i ye tooɲaa londi. Tinkoleyaa tumoo la, i loota le i ye tooɲaa londi. I ɲoŋolu maŋ soŋ tooɲaa londi la, wolu ye i tembe tinkoliŋo le fee puru ka a je ko ka ɲiŋ bankoo tiɲaa. Wo le mu jumaa ti? Imam Bakawsu Fofana. Bakawsu maŋ kii ɲiŋ na. N niŋ a maŋ diyaamu. Bari ŋa a la conditiono le imagine, ŋa wo le miira ɲiŋ sunkaroo kono. Taaliboo miŋ be Ba Kawsu bulu Sobeyaa Kundaa, a siyaata taalibe 200 ti le. Wo niŋ dinkiraa doolu maŋ ke kiliŋo ti. Wo niŋ a la saatiyaa ye miŋ yele Gambiya jaŋ, Jaara, wolu maŋ ke kiliŋo ti. Moo wo moo ye ɲiŋ keebaa maakoyi, wallaahi, Ala si i maakoyi. Kaatu a maŋ lafi nakaroo la. A loota le kabiriŋ jaŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Alikuraani lonnaa fembaa bee ko n ye ko Yaya Jammeh mu annabiyoomu mankutoo le be a la. Ba Kawsu ye a tandi le ko a maŋ ke annabiyoomu ti, a mu kaafiroo le ti. Anduŋ wo le loota. Walla Gambiya, ali ŋa n na moolu faasaa, moolu minnu ye a loŋ ko i ka tooɲaa fo. Walla I'm appealing to all Gambian. Moo wo moo ye Ba Kawsu maakoyi, i ye moo 100 le maakoyi, i ye moo 200 le maakoyi. Kaatu Ba Kawsu ɲolu duniyaa kuwo wo maŋ, i te wo to koteŋ. Ka a fo a bi taa paree baa le ke la, a bi taa ɲiŋ, Ba Kawsu ɲolu te wolu to. Ba Kawsu ɲolu ka muŋ ne jiibee? I niŋ Ala. Ɲiŋ ne ye a saabu kuwo bee tilinta i la ɲaa wo ɲaa, i ko m be wuleŋ ke, m be tooɲaa le londi la. Luŋo miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh Ba Kawsu kumandi la mitiŋ foloo, n naata m be siiriŋ ŋa a moyi ko Yaya Jammeh niŋ Ba Kawsu diyaata le. I ko Ba Kawsu murunta jaameŋolu to le. Wo luŋ faŋ Yaya Jammeh le ye maanoolu taa ka a kii i ye puru tabiroo la moolu ye muruŋ jaameŋo to. Niŋ Ba Kawsu mu doo le ti ko ɲiŋ donnu. N ka minnu fo ko ɲiŋ donnu ye i faŋolu loŋ ne, a keta Gambiya jaŋ ne. Kee doolenkoolu Amerika ko n ye ko Pa Modou, i la kuwo diyaata n ye baake, bari i ka ustaasi neŋo le ke. N ko naafikoo moyi. Jumaa nene loota rajoo to, i ko Pa Modou ye a ɲaatiliŋ ustaasoolu la, ko ustaasoolu n ka atolu le neŋ. Hani, bari n ka miŋ fo, jee kummaata de, niŋ ustaasi miŋ maŋ a taa, walla ite ye problemoo le soto. N ko ali ŋa ɲaŋ faŋo la. Jumaa le be wo muta la problemoo ti? Moo miŋ ka a fo i ko ɲaŋ i faŋo to. I ye a loŋ Mandinkoolu niŋ i ko kaari ko i maŋ i faŋo loŋ, n ka a miira fo nendiroo le ti. Bari niŋ ntelu ŋa n faŋo jiibee misaali fee, ntolu moo fiŋolu, miŋ bee be ntolu bulu. The beauty of our color, n na kulooroo la ɲiiɲaa, the strongest of our body building, n na jaata kendeyaa aniŋ n na looɲaalu, ɲiŋ ne ye a saabu ŋa tubaaboolu bondi, ŋa araaboolu bondi. Moo fiŋo. Bari moo fiŋo la kuwo naata ke balafaa ti. A ka taata Faa Tubaabu le dandaŋ aniŋ Faa Bilal, aniŋ, sorry, Faa Ahmed. A taata wolu le dandaŋ. Moo fiŋo maŋ feŋ wo feŋ soto noo. Moo fiŋo naata juta a faŋo la. Ali a jiibee baŋ. Ŋa ɲiŋ fo ustaasoo doo le ye wo luŋ, a ka a be n kelindi la ko diyaa ko ye a fo ate si nte kawandi. Ustaasoo miŋ maŋ a faŋ kalaŋo loŋ, wo si nte kawandi? One typical example, niŋ n ko ustaasoo miŋ maŋ a kalaŋo loŋ, bayiri a be moo bee kono le. Doktaroolu bi jee le minnu maŋ i kalaŋo loŋ. Ticcoolu bi jee le minnu maŋ i kalaŋo loŋ. Moolu bi jee le minnu maŋ i kalaŋo loŋ. N ko, a ko Ala ye n na tikoolu je le aniŋ n na kambindiŋolu, bari a ye ibaadu le fo Alkuraanoo kono, n ko a ye wo mu Alkuraani siifaa ɲaadii le ti? Fo Ala, ntolu miŋ ye a loŋ ko a ye n bondi Gambiya jaŋ, a ye ntolu bondi le puru ka n ke ɲiŋ donnu wolu ye fisiyandi. N ko, moo maŋ fisiyaa moo ti, moo jumaa le fisiyaata moo ti, miŋ ye a loŋ ko a ye silata Ala la ka tambi i ti, wo le fisiyaata Ala ye ka tambi ite ti. So, n ɲanta ɲiŋ loŋ na le. So, bari niŋ n naata ŋa daŋ keleŋolu duŋ, ntolu minnu ye a loŋ ko n bota ɲiŋ moori buŋolu le kono, wolu le ye n karandi. Moori buŋolu. Jamaa baa faŋo bi jee be ɲiŋ moori buŋolu fesi fesi la. Itelu faŋo bota wo moori buŋolu le kono. Bari ndeesaani muŋ ne mu? I ko haa Araabu duu. Araabu duu fo n ɲinata le, ŋa a loŋ ne ko Araaboolu, they are blessed. Kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a bota Araabu duu le, Araaboo le mu. Walla moo maŋ ɲaŋ na Araaboolu feeyaa la. Bari n si ɲiŋ fanaŋ loŋ ko, moo foloolu miŋ balanta Rasuul la, i ye a dooyandi, i ye a kelendi, i ye a neŋ, i ye a barama, i ye a bayi a la suwo kono, wo maŋ ke ntolu ti. Muŋ ne ye a saabu wolu be fisiyaa la ntolu ti? Wolu maŋ ke ntolu ti, wolu le mu itolu ti. Walla wolu maŋ ɲaŋ na fisiyaa la ntolu ti. Ntolu nene ɲaa maŋ Muhammadi je. Nene ɲaa maŋ ɲankomoo je. Islaamoo futata n na Afrika ŋa a accept. Walla ntolu le fisiyaata wo donnu ti when it comes to acceptance. Because tu itolu ye a je le i balanta i ye a kelendi. Ntolu maŋ a je n sonta. Ŋa n laa, n be kuwo bee taamandi la a ɲaama. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna n te n faŋolu loŋ na, muŋ ne ye a tinna n te n faŋolu horoma la, muŋ ne ye a tinna n te ɲaŋ na n faŋolu to? Jee kummaata baake. So, walla n be appeal la atolu moolu miŋ bee, n maŋ a fo moo ye kodi kii n ɲe naŋ, because niŋ ali ye kodoo kii nte ye naŋ, n te a kii noo la Ba Kawsu ye. Ba Kawsu be Casamance le. N lafita le, n be a la nomba share la le. M be Ba Kawusu la nomba share la le. Bari a la moolu fanaŋ bi jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko wo le mu Sheikh Omar Fofana ti, m maŋ a fo nte la seehoo de, Ba Kawusu la seehoo, m be wo le la. I ye a loŋ nte fanaŋ ye seehoo soto le, Tuloo Daaboo ye seehoo soto, Ba Kawusu ye seehoo soto. Ɲinnu bee mu Sheikh Fofana le ti. Ok. So, m be ali daani la, ali Ba Kawusu call directly, ali ye a maakoyi, moo wo moo ye a maakoyi noo feŋ wo feŋ to, a beteyaata le. Baadiŋolu, niŋ m bota wo to. Kunuŋ, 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 ko m be coronavirus le kono. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko, niŋ ye a tara ntolu ko, ŋa Yaya Jammeh bondi le kaatu ko, a maŋ horomaa, a maŋ buuɲaa. Niŋ ye a tara ntolu ko, ŋa Yaya Jammeh bondi le kaatu ko a ka n nakari le. Niŋ ye a tara ntolu ko, ŋa Yaya Jammeh bondi le kaatu ko a ka ɲapi n na kenoolu le kaŋ. Ɲiŋ ne m bee duŋ kamfaa la, m bee lafaata ɲoo kaŋ ka Yaya Jammeh bondi. Saayiŋ niŋ ŋa Yaya Jammeh bondi fo ka baŋ, ntolu Gambiyanoolu, n sawoo keta n ɲe le fo n sawoo maŋ ke n ɲe? M be ali ɲininkaa la. Kaatu ŋa Yaya Jammeh bondi kuwolu miŋ na, wo kuwolu le be ke kaŋ, i lanna tambita ka tambi kunuŋ na. Yaya Jammeh la naafoloo foloo, a maŋ moo faa dati de, a ye militeeroolu le faa. Anduŋ ɲinnu fanaŋ na naafoloo, faaroolu keta le de. Haruna Jaata faata le, doo fanaŋ faata le, doo fanaŋ faata le, Faraba moolu faata jee le. Bari kuwolu minnu ye a loŋ ko ŋa Yaya bondi la, niŋ n ka wo kuwolu je, i ka naa naŋ, wo mu problemoo ti. Yaya mu land grabber le ti. Yaya buka taa ɲapi moolu la kenoo kaŋ a faŋo, a ka physical plan ne kii. Saayiŋ under Barrow, physical plan, m be ɲiŋ corona miŋ kono, i ko social distancing, ŋa jamfa ɲoo la. I ko ŋa sabati suwolu kono. Muŋ na i na physical plan ke ɲiŋ moolu la, ka taa moolu bajandi Salaaji, i niŋ poliisoolu faŋo, poliisoo maŋ wo moolu arrest, physical plan faŋo, muŋ na i niŋ moolu bajandi Salaaji? Bayiri n baadiŋolu, niŋ ye a tara bumboyilaalu maŋ naa, moolu te bajo noo la wo kaŋ. Bari ali ŋa a jiibee fanaŋ. Ali ŋa a jiibee fanaŋ. Bii le m bota naŋ Sabiji. Wo programoo niŋ miŋ be keeriŋ m bota a la, m be programoo bee samba la naŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le ye wo programoo dadaa, wo le mu Fadera ti, Adama. Walla m be miŋ ke la, ŋa ali lamoyi fitinoo miŋ keta kunuŋ Sabiji, ali ŋa ali lamoyi domondiŋ. Ay bee boloŋ koloŋ koy bo, a to maŋ beteyaa boy. But I have few words to say. Madam, m be bana, m be lifa. Nana dula boy, m be feŋ fo la. Bankoo la taa ɲaatoo ti ba? Mori Keba, ɲiŋ te bankoo la taa ɲaatoo la ti de. Wallahi, billahi, tallahi. Lonnaalu, ali wuli Gambia bankoo kaŋ. Ali wuli, ali ye diyaamu mansakundaa ye. Mansakundaa fele be bankoo kamfandi ɲoo kamma de. I fele be bankoo kamfandi la ɲoo kamma de. Ciditiyolu ka wuli ka duŋ moolu kaŋ. N ko ali wuli, lonnaalu, biriŋ koy na fankaa toŋ. Ali maamoolu, ali kaaloolu, seefoolu, ali wuli. Ali wuli, ali ye tooɲaa fo ali la bankoo kaŋ de. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ ali maŋ wuli, ali si kuu je. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu Saabijinkoolu ti. Bayiri niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, seruŋ ko n taata nuŋ Salaaji le, daamiŋ ye a loŋ ko n niŋ Keebaa Daabo ye programoo soto, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Kenfaa Daabo ti. Ɲiŋ Salaaji problemoo is very, very complicated. Bari jumaa le ye a bee taa ye a complicate-ndi, wo le mu the physical planning ti. N ko, moo kiliŋolu dammaa maŋ ɲaŋ na tu la physical planning for centuries. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Anduŋ kabiriŋ nte ŋa n siŋo loo ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ moo kiliŋolu minnu ye a loŋ ko suukutaŋ kuwolu be kumboo kaŋ i too la, wo moo kiliŋolu doroŋ, wolu le bi jee hani bii. Ɲiŋ niŋ Yaya Jammeh ye a ke, i ye laanoolu grab Yaya Jammeh. N ko bii wo laansoolu, mansakundaa fele a ye wo taa, a maŋ i murundi community-lu kaŋ, i fele wo laansoolu datita i ka i domondiŋ domondiŋ kuntu ɲoo ye. Baadiŋolu, Kombonkoolu, ali ŋa n hakkiloo tu. Kombonkoolu, ali ŋa ɲoo muta. Ali n kana ɲoo siŋo saba. Wallahi, niŋ ŋa ɲoo siŋo saba, i ye Kombo miŋ je, ntolu Kombo Lansaariyolu, m be ke la jaŋ tumarankee le ti, m be ke la luntaŋolu le ti. N baadiŋolu, n lafita ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Niŋ ali ye n lamoyi niŋ jusoo la doroŋ, ali be kamfaa la le. Bari n ka miŋ yitandi moolu la bii, Gambiya be ko bankoo miŋ ye a loŋ ko maralilaa te a la. Jumaa le be maraloo la Gambiya jaŋ? Kaatu ko, n be ɲiŋ COVID-19 miŋ kono, ali ko bitikoolu ye soroŋ, ali ko dookuwolu ye suspend, ali ko mansakundaa dookuulaalu miŋ faŋ ka naa, ali ye i talaa le, feŋ teŋ fo coronavirus loŋ, ali ko jaameŋolu ye soroŋ, ali ko kiitii buŋolu ye soroŋ. Muŋ na i na bunboyilaalu te i batu la fo niŋ coronavirus tambita? Muŋ na i na i te i batu la? What is the interest there? N baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ yabaatee warata. Kombo, i taata daa wo daa, i buka a moyi ko i be buŋo boyi kaŋ Jimara le. I buka a moyi ko i be buŋo boyi kaŋ URR le. I buka a moyi ko i be dulaalu boyi kaŋ CRR le. I buka a moyi ko i be dulaalu boyi kaŋ NBR le. Bari waati wo waati, n na Kombo jaŋ nuŋ, n na Kombo jaŋ nuŋ, anduŋ a ka ke ɲiŋ area ndiŋolu le ti. Hani Fooɲi faŋo i maŋ suula jee la. Anduŋ Fooɲi is part of West Coast Region. I maŋ suula jee la. I be Kombo kenoolu nooma doroŋ. N ko, muŋ na Gambiyankoolu, ali ŋa n na karoo tu jee? N be ɲiŋ sunkaroo miŋ kono, moolu be sundiŋ, moolu ye i la munafaŋolu taa i ye a londi. Kaatu Sukutankoolu ye ɲiŋ fo ko, i taata kiitiyo la, Yaya Jammeh le ɲapita i kaŋ 2005 ka ɲiŋ kenoolu taa. I ko Yaya Jammeh a te ke la jee. Magistrate joojoolu ye i la kiitiyo je, joojoolu ye a tandi ko jee maŋ ke reserve land ti. Jee maŋ ke reserve land ti. Bari muŋ na i na mansakundaa ka a fo jaŋ mu reserve land ne ti? Wo le mu ɲiŋ kamma la niŋ mansakundaa lafita ka football dulaa ke jee, i lafita ka police station ne ke jee, i lafita ka marché le ke jee, i lafita ka lopitaanoo le ke jee, bari ali a jiibee Kombo bee lopitaanoo ale. I ye n na kenoolu taa, i ye n na dulaalu boyi, i ko state land noŋ jaŋ ti, reserve land noŋ. A reserve ta puru muŋ ne? A reserve ta muŋ ne? I ye wo kenoolu taa, i ye reserve, n ka naa muruŋ, n ka wo kenoolu je individualolu bulu minnu ye a loŋ ko i maŋ bo jaŋ faŋo. Doolu faŋ mu luntaŋolu le ti, i maŋ bo ɲiŋ bankoo faŋ kaŋ. What is that? Ali ye ɲiŋ kenoolu miŋ bee taa n bulu teŋ, itolu moo kiliŋolu le ka naa loo, i ka a fo Kombonkoolu, n pareeta ɲiŋ ne ke la ali ye, bari kene te ali bulu. A tara itelu le n na kenoo bee suuɲaa, i ye a waafi waafi ɲooyaa. Ɲiŋ ne be tu la jee. Kombonkoolu, ali ali ɲaa yele. Kombo should be touch one, touch all. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keriŋ. Ali n kana soŋ moo moo ɲaata a ye a ɲaa duŋ n na. Yaya Jammeh naata jaŋ ne, a ye n na kenoolu bee taa n bulu. A ye n na seefuyaalu bee taa n bulu, a ye n na alikaaliyaalu bee taa n bulu. Ntolu Kombo, hani bii ntolu maŋ ɲaameŋ noo. N ka loo, n ka n kaŋolu wulindi wo la, ka a fo ntolu Kombo buka mansa soosoo, a ye a tara mansa le be ntolu soosoo la tili wo tili. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu kuwo ti. Ntolu Kombonkoolu buka mansa soosoo. Ɲiŋ private estateolu minnu ye a loŋ ko i be looriŋ, i ye n na kenoolu bee muta, i ye i bee taa, i ye i dii i la. I ye i dii i la. Naata Kombo mafiyaalu soto minnu ye a loŋ ko Kombo diŋolu loŋ, bari i mu mafiyaalu le ti. I ye kenoolu bee taa, i ye i kuntuŋ kuntuŋ, i be moolu borondi la, i ko court order. Muŋ court order? Niŋ a ye a tara Sukuta ko itolu le gaɲeeta kiitiyo la. Kiitiyo ye dulaa dii i la, anduŋ kuniŋ i ye dulaa doolu boyi, land ministry faŋolu ye wolu approve wo maariilu ye. Muŋ na i naa ali ye jee boyi koteŋ? Ali n kana fitinoo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Kombo mu ntolu le taa ti, ntolu Kombonkoolu. Bari Kombonkoolu be tara la Kombo, i be ke la tumarankee ti. A maŋ ke feŋ ti fo n dammaalu la ɲoomoyibaliyaa, a maŋ ke feŋ ti fo n dammaalu la konnanteyaa, a maŋ ke feŋ ti fo n dammaalu la ɲoo sinsaboo, walla n dammaalu be dinkoo siŋ na ɲoo ye. N na keebaalu ye n betray le. I ye n betray le. Kombo keebaalu, ali ye n betray le. Ali ye n cika jaŋ ne, ali ye waafi Yaya Jammeh yaa, miŋ diyaata a ye wo le ke n na. A fele ali ye n cika koteŋ, ali ye n dii Barrow la. Bari Barrow te kuu noo la ntolu la de. Yaya ye n faa le, a ye n faa, n borita, bari saayiŋ n murunta naŋ ne n niŋ n na balandaŋolu. Minnu be jaŋ fanaŋ, i bee niŋ i la balandaŋolu. Kombo te soŋ na, Kombo nene te soŋ na koteŋ. Miŋ keta jaŋ, a ye ke jaŋ koteŋ. N taata Sabiji, muŋ ne mu i la woosiidaa ti? Musoolu be looriŋ, i ye i miira Fatou Jaw Manneh ɲolu ye keloo miŋ ke, puru ka a je ko Yaya Jammeh bo jaŋ, Barrow ye sii. I ye i miira moo koteŋolu, Sabijinkoolu, Musa Suso. President Barrow, Musa Suso ɲininkaa baŋ. Musa Suso le ye Sabiji mobilize i ye. ɲiŋ fondinkeelu, a ye wolu le taa, wolu le ye Sabiji mobilize, i be minnu la buŋolu boyi la. Bari ɲiŋ bankoo le maŋ kuŋo soto. Indiyanoolu ka naa jaŋ ne, i ye kenoolu saŋ, i ye i la buŋolu saŋ, i ye i ke i taa ti. I maŋ ke banku diŋo ti. Senegalinka jelu le bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye land saŋ jaŋ, laani jurumoolu be i bulu, buŋolu be i bulu, i ti jaŋ faŋ, i be Senegal. Gine Konakiri te wo fo la. Angalteeri dulaa koteŋolu te wo fo la. Bari ntolu miŋ faŋo mu jaŋ diŋolu ti, ntolu buka kenoo saŋ noo, ntolu maŋ kenoo soto noo. Social Security ka miŋ fo, Social Security kenoo la a dunta jaŋ ne. Niŋ Social Security ye n na kenoolu taa n bulu, i buka naa muwaafu ntolu yaa, i baadiŋolu i ka kenoo saŋ-saŋ ɲoo ye wo le ɲaama. Ɲiŋ ne ɲanta bo la Gambiya jaŋ. Ali ŋa soŋ ŋa tooɲaa fo, kombo meeta bataariŋ ne, kombo meeta bleed kaŋ ne, n na yeloo suruntata le fo a yelemata a keta fiyo ti, kombonkoolu ali ŋa ɲoo muta. Moo wo moo ko i be kombo betray la, wallahi, i maarii be mala la ite siisii la. Wo le ye a tinna ŋa moo jamaa je, i dabaloolu wulita, i taata fo i siisiita doroŋ, i dubenta. Feŋ teŋ fo kombo jamfaa. Alifaa jamaa le duwaata ɲiŋ bankoo ye. Kombonkoolu, alitolu loŋ the kingmaker ti. Alitolu le ka mansa toloo kombo. Ibrahima Silla, i ye a moyi le i be miŋ ke kaŋ kombonkoolu la. Ite miŋ ye a loŋ ko i loota jee, i ko kombonkoolu ye i la kenoo waafi, hani baadee dulaa i maŋ a soto. Kombo la ɲiŋ kenoo i maŋ a waafi de. Kombo lafita wo waafiroo le baayi la, bari yo Barrow administration went there, IGP Mamour Jobe. Mamour Jobe. What is wrong with Mamour Jobe? What is really wrong with us? Ɲiŋ polisoolu minnu ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh ye a ke jaŋ, i niŋ i ye kuwo bee ke jaŋ. Saayiŋ court order le, court ye order ke daamiŋ ka a tandi i la ko ali moolu la kenoolu seyindi i la, ali maŋ taa jee ka taa wolu enforce. Gunjur, ali siita le, ali ye ali siŋolu loo wo kaŋ, anduŋ court order ye order dii Gunjur la le ko itolu le taa mu i la kenoolu ti. Bari ali ye ali ɲaa kaasi i la, fo i ye Gunjur diŋo faa daki. Saayiŋ muŋ court order loŋ koteŋ? Ali taata boyi ɲinnu miŋ ke, ali ye i la kenoolu bee boyi, i la buŋolu, doolu faŋo bi jee, moo doo bi jee a ye n call jaŋ kunuŋ, wo ye a la kayitoolu bee tandi n na. A la kordaa lease, a ye miŋ spend jee, more than $1 million i fencing. Moo kenseŋolu ka taa physical planning, ke ɲiŋ kudaalu la, ka moolu la fensoolu boyi. Ka a fo haa jee mu mansa la land ne ti. Jee se ke noo mansa la land ti? Mansa jumaa? Ali be moolu la dulaa, ali be ɲiŋ suuɲaaroo miŋ bee la, ali be kordaalu miŋ bee loo kaŋ Gambia, ŋa i bee je le. Ali kenoolu waafi, ali ye kordaalu loo. Bari physical plan i ko, Saabijinkoolu ko, i ko physical plan na director, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Modou Manjang ti, aniŋ Musa Fati, miŋ ye a loŋ ko ate mu officer le ti, Musa Baji, ate le mu former director ti, bari bii ate le ko permanent secretary number 2 ti, Ministry of Land. Ministry of Land, aniŋ Lamin Jawara, ɲinnu. Anduŋ ŋa ɲinnu miŋ bee too fo teŋ, ɲinnu bee ye kordaa soto Salaji jee le. Muŋ na i maŋ itolu la kordaalu bulandi reserve landoo kono? Ali ŋa tooɲaa fo. Fo i ka taa wandi baayoolu, wandi moolu, minnu ye a loŋ ko wolu faalu ye kenoolu tu i ye, mamoolu ye kenoo tu i ye, i ka taa muru i ka wolu la kenoolu taa. Niŋ i ye wolu la kenoolu taa, i ka taa a dii jaloolu la, ka a dii sunkutundiŋolu la, sunkutundiŋolu. Billahi, wallahi, tallahi, mansakundaa dookuulaalu, ali ali hakkiloo tu sunkutundiŋolu to, sako minnu la lopiilu warata kooma. Ali ali hakkiloo tu i to. Ɲinnu le be ali kasaara la, ɲinnu le be ali jani la, ɲinnu le ka ali tookuyaa, ɲinnu le be ali bayi la, ali ye finti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali finti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ kuwo jutunayaa warata, a kamfaa warata, anduŋ ɲiŋ ɲanta ŋaniŋ kono taama la le. A ɲanta le ka ŋaniŋ kono taama. Janniŋ m be ɲiŋ baŋ na, président kunuŋ a naata le, ate le ye state of public emergency londi. Tuma la miŋ na député buŋo balanta, président ko saayiŋ de, semboo le be a bulu, constitution ye semboo miŋ dii a la. So wo kaŋ, a ko state of emergency, a ye wo londi le, anduŋ a be continuer la le komiŋ a dalita ka ke nuŋ ɲaamiŋ. Président ye ɲiŋ ne fo. Bari, i ye a miira Barrow, bankoo moolu ka i la kumoo moyi le baŋ? I ye a loŋ i la ɲaatonkoo, niŋ i ye a je niŋ a diyaamuta moolu ka a je le, i ka a fo, i ka miŋ ta ko comedian. Ali a la kuwo kisi-kisi de. Ali a la kuwo jiibee de, alitolu miŋ be a bala. Bari niŋ alitolu ka kuma kenseŋo fo Barrow ye, Barrow ye a faŋo la kuwolu jiibee kendeke. Ŋa a miira m bee sonta ɲiŋ na le ko mansayaa mu kaŋo le ti. Tooɲaa loŋ, kaŋo lemu. Bari kunuŋ Barrow ko moolu ye duŋ, bii moo bee fintita. Bii Brikama marché kono sila maŋ soto. Serekunda marché kono sila maŋ soto. Sunkari saloo le ka naa, wanteeroo le be keriŋ. Poliisoolu wolu keta fundraiser ti. Siloo, motoolu buka daa noo siloo to. Poliisoolu la keebaa miŋ malata traffic la, muŋ ne ye wo sii jee? Wo ɲanta bo la jee le, King Colley. A ɲanta ka bo jee. King be muŋ dookuu le la Brikama jaŋ? Motoolu buka taa noo. Anduŋ poliisoolu be ate le koto. Traffic. Niŋ i ye a la maaɲaa je a bota, a taata a ye baaraasoolu londi siloo kaŋ, walla a be motoolu londi la, a be feŋko. Bari saayiŋ moolu fele i buka taa noo. Walla niŋ dookuwo be poliisi keebaa bulu, a la dookuwo maŋ beteyaa, wo poliisi keebaa ɲanta bo la jee le, i ye dookuwo dii moo la miŋ ye traffic loŋ. Ntolu le ŋa King promote jaŋ. Bari a la dookuwo saayiŋ a maŋ tara beteyaariŋ. Niŋ kunuŋ a beteyaata, bii a maŋ tara beteyaariŋ. Ŋa a loŋ ne miŋ bee be keriŋ. Poliisoolu ye muŋ ne ke, ntolu ŋa a loŋ ne miŋ be keriŋ. Fundraising ne be keriŋ. Fundraising, niŋ ite maŋ versé luŋo miŋ na baake, wo la ite buka loo siloo kaŋ de. N ka ali ye kitaabu moyi la a ye miŋ fo. Poliisi keebaalu, i ko i bo siloo kaŋ, i ko hani, nte maŋ lafi promotion la, ali n tu siloo kaŋ. Anduŋ ɲiŋ fundraising miŋ be keriŋ, poliisi dindiŋo miŋ bee be checkpoint o to, i bee ka a taa le i ye a samba naŋ doo le ye. Wo doo le ka a taa i ye a dii King na, King ye a taa i ye a samba IG niŋ a la moolu ye, i ye a talaa. Ɲiŋ ne ye a saabu, ɲiŋ kuwolu be siyaariŋ. Naa i ka motoolu je, i naa fo silabaa kaŋ i ye loo, puusu puusu tiyolu be silabaa kaŋ, kasuu sumannaalu faŋ ka loo silabaa le kaŋ. Biriŋ n niŋ Umar Fofana le be tambi la, ŋa kasuu sumannaalu tara looriŋ silabaa le kaŋ, i be kasuu sumaŋo la, fo motoolu ka i loo ka i batu. Walla ɲiŋ bankoo poliisi keebaalu le. Poliisi keebaalu le. Niŋ i ye i la maa je doroŋ i ye paaraalu kii, i taata moo buutee la. Paaraalu, ali ali hakkiloo tu. Paaraalu, ali ali hakkiloo tu. Paaraa miŋ ye nte lipa Faraba, a bota Mansariŋ Suu le. Kabiriŋ i be a baa ɲini la waatoo miŋ na, a tara ntelu be boriŋ boriŋo la, n bi taa karaŋ buŋo to. I ye ate baa ɲini, m maabeeta a baa la ɲini dulaa, anduŋ nte faŋ ŋa n doŋ a baa la futuu siti dulaa wo luŋ. Wo paaraa le loota a ye nte lipa. Bari a faamaa naata ka bitiŋ koto, n maŋ taa too fo la jaŋ bii. Kiitii dulaa ate too be fo la wo le to, jaŋ nte wo ti. Nte te n sabari la wo la de. Dindiŋ mereŋolu minnu ye a loŋ ko, kabiriŋ i faalu be i baalu ɲini la ɲaŋ waatoo miŋ na, ntolu le be ɲaato, geesee be n bulu, n ka a fo suwoo balanta le. I ye naa i ye kodoo dii n na. Niŋ wolu loota i maŋ i la dindiŋyaa jiibee. Je, n diŋolu fulaŋo. Niŋ wolu taata marisee kono, i ka i mama fulaŋolu buutee, i ka i faa fulaŋolu buutee, wo si wolu wati noo? Walla paaraalu, m be ali danda la, m be ali yaamari la. Ali kana i tembe ɲiŋ poliisi keebaalu fee, i ye a waali itolu pareeta le. Ɲaato ti jee kote, itolu la ɲaato i ye wo je le fo i pareeta. Alitolu duŋ maŋ ɲaato je foloo, ali be teema le walla kooma. Ali a try fo ali si futa noo ɲaato. Bari niŋ ali ye i tembe i fee, itolu ye i la ɲaato ke le, alitolu maŋ ali la ɲaato ke foloo, bari alitolu la ɲaato si naa baayi, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti bii, n lafita miŋ samba la naŋ, ɲiŋ ne be keriŋ Sabiji. Sabiji kuwo ye moolu kamfaa, a ye Kombonkoo bee kamfaa. Kombo is the powerhouse. Niŋ moo wo moo, fo i mu politicien ne ti baŋ, fo i mu karte ɲinilaa le ti baŋ, fo i mu muŋ ne ti, niŋ i ye Kombo kamfandi, niŋ Kombo ye ite gaɲendi, wo mu Kombo la baafutuubaliyaa le ti. M be layinoolu yele la. 6999130, 6999130, 6999130, wo le mu n na layinoo ti. Ŋa a loŋ saayiŋ n si cover ke jee, i si a je ko, ok, 6999130, wo le mu layinoo ɲiŋ ti. Moo wo moo ye a loŋ ko i lafita kumandi la doroŋ, wo le mu layinoo ɲiŋ ti, 6999130. Ok, m be koolaa foloo taa la, m batu ŋa a jiibee jumaa le mu wo ti, koolaa foloo ɲiŋ. Ok, m batu ŋa ɲiŋ bondi, koolaa foloo, 6999, Dukare, ŋa ali maa nene bii, hani ali maŋ mee layinoo to. Salaamu aleykum. Alo, salaamu aleykum. M be i moyi kaŋ ne, jumaa loŋ? Ok, m buka ite moyi, m batu ŋa ɲiŋ donta. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Yoo, Jammeh. Paa, i niŋ baara. Bisimila programme to. Paa Modou, Paa Modou, Alamaa Ala ye i joo. Amiin, Allahu ya Rabbi. Paa Modou, Alamaa Ala ye i joo. Tooɲaa duŋ na ka boyi naa kono, a ka boyi la radio kono, a ka findi Gambiyankoolu ye, fuwaaroolu ŋa a lamoyi. Amiin, amiin. Yoo, ŋa i tentu, ŋa i jayi. I ye miŋ fo Mansakundaa la karoo la, wo miŋ na ŋa Yaya Jabu bondi bari. Wo bari ɲiŋ, wo le be taama kaŋ bii. Wo le be taama kaŋ. Tooɲaa lankenemata le. Niŋ i ye a je UDP ntolu ŋa n koo dii Barrow la, m maŋ a koŋ, n lafita a la hani bii faŋo, hani bii niŋ i ye a je n ka a la kuwo doolu condemn pour bankoo la ɲaato taa. Puru ate faŋo ye succeed leŋ. Bayiri bii, Samateh bota muŋ ne fo Gambie Today buŋ kono, miŋ be taama kaŋ mansakundaa kono, anduŋ a maŋ ministry daa miŋ danta health la. Wo lemu tooɲaa ti. Bee le be taama kaŋ wo ɲaama ɲiŋ bankoo, ite ye a loŋ, i maŋ a loŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Woto kuu wo kuu be taama kaŋ bankoo kaŋ, nakaroo be taama kaŋ jee le. Anduŋ a maŋ ke mansakundaa, m be jalayi kaŋ jee le puru bankoo ye taa kooma. M be jalayi kaŋ ne puru i ye kooma jiibee, bari bankoo jiibee a be taa kaŋ ɲaameŋ. I ye miŋ fo, i ye kumoo baŋ ne de, tilimbaliyaa be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Baaraalu niŋ hani kuu keta, i ye i kili, i ye naa, i ye janjaŋ moolu ye, bo, tiyaagaasoo fayi la moo ke, i te a loŋ na ko ɲiŋ mu musoo le ti, i te a loŋ na ko ɲiŋ mu dindiŋo le ti, i te a loŋ na ko ɲiŋ mu alifaa le ti. Bisimila. I be tiyaagaasoo fayi la, a diyaata i ye ɲaameŋ. A baraka. N ɲanta miirali ke la a la baake, ŋa duwaa fo Ala si kayiroo ke a kuwo kaŋ. A baraka, a baraka, a baraka. Bituŋ wo polisindiŋolu, niŋ kuu keta ali la, ali be niŋ boroo kana jaŋ ne. Ye a loŋ ali naata le ali ye n na jamfandi, ali ko i ka ali samba jaa oyel le, i buka ali joo, i buka feŋ dii ali la. Bari niŋ i ye ali kii moo buutee la, ali a tandi i la ko n maŋ taa moo buutee la. Luwaa maŋ soŋ ŋa moolu buutee. M batu ŋa ɲiŋ donta. Salaamu aleykum. Alo? Aleykum salaam. Yoo, m baadiŋ, bisimila, bisimila programoo to. I la programme is very important. I too diimaa duŋ aniŋ i be kumandoo la muŋ. I too duŋ aniŋ i be kumandoo la daameŋ. Ibrahima Cissé. Ok, Ibrahima. Ok, Ibrahima, bisimila. N ko, nte Barrow ye, i ka maani boto miŋ dii, wo le nte jahal. Barrow, a ye maani boto miŋ saŋ. Jamaa baa loŋ de, a ye wo le saŋ de. Jamaa, bari jelu loŋ, maani boto jelu loŋ? Jamaa baa loŋ, baadiŋ, waatoo taata le, ŋataŋ noo. Bari nte ka maani boto 300 bag le ma, 300,000. 300,000, haa, bags. Haa. Wo maafaŋo la le. A be ka miliyoŋo miŋ fo. Haa. A be ka miliyoŋo miŋ fo, 1 million, is how many, wo mu jelu le ti? Sukuroo fanaŋ, i ko sukuroo fanaŋ bi jee le, tuloo fanaŋ bi jee. Aniŋ sukuroo be, hani a ka maani boto 300,000 bag, maani boto 300,000 bag, sukuroo. Haa. Wo niŋ i ye a bee calculate. Haa. Niŋ i ye wo bee calculate, wo maŋ 1 million faŋo sii. Bisimila, a baraka baake m baadiŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, moo be siyaariŋ line o to, batu ŋa doo fanaŋ taa. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Yoo, i too diimaa duŋ m baadiŋ. Buuba Bojang. I be kumandoo la muntoo le, Buuba? M be ali kumandoo Angleterre. Je, m faŋo doomaa, Buuba Kadi Faal. Yeah, yeah. Ŋa i kaŋo suutee le. Aha. I ye kaŋo suutee, very good. Niŋ fiscal planning terka foolu bi jee, Ministry of Local Government terka foolu bi jee, niŋ wolu maŋ bo jee. Haa. A te beteyaa la. A te beteyaa la de, i ye tooɲaa. I ka fanfuloo bee ke, PSC, i naata bondi le jee, wo Musa Badjie te, i naata bondi le jee. Wo lemu tooɲaa. I ye tooɲaa la. Niŋ wolu maŋ, kabiriŋ PS faloo keta, siiɲaa kiliŋ PS faloo keta, fo a nene bo jee, a nene bo jee le baŋ? A nene maŋ bo jee. Buuba Saaɲaŋ bi jee doroŋ, Buuba bi jee doroŋ, Buuba bi jee doroŋ. Komo ko le taati, i ye a baŋ, i te fanaŋ kiri safulante, wo fanaŋ jii. Wo lemu tooɲaa. Wo lemu tooɲaa ti, baraka baake Buuba, baraka baake. Thank you so much, a baraka. Wo mu n doomaa le ti Buuba Kadi Faal, m be a tentu la a be Angleterre, Wales, ɲiŋ temboo to, m batu ŋa ɲiŋ donta. Salaamu aleykum. Alo, salaamu aleykum, Pa. Naam, too diimaa duŋ? Bintu. Bintu ɲaadii? Bintu Baaji. Je, Bintu Baaji, Fooɲinkoolu be ɲaadii? Bintu Kasumay? Ite ye a fo niŋ Joolaa kaŋo la, i lafita miŋ fo la, Kasumay? Ah, ok, Kasumay, ok. Mu Janjanku Joolaa ko di? Ah, ye, Janjanku Joolaa, aha. Aha, ok, programme kaŋ ɲaa yono to ɲaa about land issue. Yoo, kay question la, kay, n dimi jukun kay warante kammo de, because waataade. Ko physical planning, security. Aha, ko, jaa ko bot jalla ni kanat. Ya, est-ce que problème kila e kanda ko problème kila, aw, ay manu seta kila fana Aramben bukanak. Because security ko waren ko Rambenen bukanak. So, kana ko baja problème, ko mane ko ko timinlan. Ha? Between the physical planning. Buke mba ko be ka Ramben bukanak, kata a président o let lemo. Aha. So, ko finti ja mbure ko med, ke physical plan na government di buku kombo kari, kombo i be, i falle be ɲoo la ko di. Bintu, Malagen warto Kubamban. Aha, o man ɲawre jamunu mos. Fankan, aw fan kajam le ko ngolen umori. Fanku joman ku yab e lupe wala ku yab lani yala ko ngolen to hani wa. Malagen, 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 Malagen. A baraka, a baraka baake, a baraka. A baraka. Wo mu Bintu le ti. N batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Hello, n baadiŋ, yes, too diimaa doo, i be kumandoo la muntoo le? Nte le Lamin Touré la, you know. Lamin Touré. Kunkujaŋ. Kunkujaŋ. Ok, bisimila i programme to. Bari saayiŋ ŋa too faliŋ naŋ ko Pa Modi le mu de. Pa Modi Bojang. Pa Modi Bojang ne mu n too ti saayiŋ. Yoo, ŋa toomaa doo soto Kunkujaŋ de, bisimila. Billahi, dannu biyo, dannu biyo niŋ n maŋ duŋ, i maŋ call taa mine noo wala fo ali la suwo kono. Ndeysaan, bari Ala kiitiita bii le la bii. Ayoo, nte wo kay fo kontaanoo de. Ite la i la kuwo, Ala faŋo le i la kuwo diyandi n ye tooɲaa, tooɲaa. Ndeysaan, ndeysaan, Ala mu m bee la kuwo diyaa la Ala ye. Niŋ n ye kaŋo moyi luŋo miŋ, m buka kontaani. Somandaa niŋ wulaa niŋ n maŋ a moyi saayiŋ teŋ, somandaa m buka lafi wo ye n daa. Ndeysaan, Alamaa Ala ye m bee deemaa, Alamaa n bee la kuwo diyaa Ala ye. Alamaa Ala ye i joo, Alamaa Ala ye i joo. Ala be i joo la i ŋaniyoo la le. Because hadamadiŋo niŋ a ŋaniyoo seneyaata, Ala le ka i joo, you know. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. A baraka baake n baadiŋ, a baraka moo kende, a baraka. N batu ŋa ɲiŋ taa, bayiri waatoo miŋ bi jaŋ a maŋ jamfa koteŋ. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. See Banfa. Ibrahima. Moo kende, bisimila, Sano. Sunkaroo fele a faata, n maŋ ɲoo je. Sunkaroo faata le, n maŋ, bari Banfa, i ye a loŋ i ko n ye sunkaroo moo buka ite je, i ka a ke kutii la le. Waaw, wo le ɲaama, i ye a loŋ sulaa le mu n ti sunkaroo. Sunkaroo mu dookuwo le ti, sulaa le mu, n maŋ haaɲi wo la. I ko doo le ye a fo n ye ko n ye Banfa niŋ Jaliba Kuyaate, sunkaroo moo buka wolu je. A tooɲaa le mu, hani maŋ. Wo le na kunuŋ n taata Jali ɲini fo a yaa, ŋa a tara jee. Sunkaroo wo ye n noo le baake, baake, baake. Bisimila. Bisimila. Corrupt state. Corrupt state, ɲiŋ ne façon ka dammaa le ka ke jee. A corrupt state. Haa. Bankoo miŋ jenketa. Niŋ i loota Kunjuru Johnson to fo ka fota Jah Oil. A si taa 2 hours. I maŋ finti noo. Wallahi, wallahi, wallahi. Area council ye Njaayi Kundaa la wo jooyoo bee ke bitikoo, bitikoo ti, taabuloolu ti. Box baa, football dulaa, siloo, bulubaa niŋ a maraa bee keta kantiŋo ti. I maŋ moolu mayini, i maŋ moolu after. Ka bo Tabokoto ka naki Westfield la, i ye a bee ke kantiŋolu niŋ kuumaneelu ti siloolu kaŋ. Niŋ n taata kono development decentralized, i ko duniyaa moolu ka a ke ɲaameŋ. Development meŋ be Kombo, wo le be URD, wo le be Central River Division, wo le be LRD. Moo bee te bori la ka naa Kombo. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ problème taata naata fo koleyaata taa. Gambia kuwo bee taa i ye a ke Kombo jaŋ. Wo le a to na moolu maŋ sii noo i yaa. I ye tooɲaa fo. Niŋ n taata ko mansa be dookuwo ke kaŋ banku diŋolu le ye. River Gambia taata le fo Gambia feɲoo to. Wo le mu tooɲaa ti. Wo feɲoo to, baadanda wo baadanda, saatee lookundiŋo bi jee le meŋ si develop noo. Bari mansakundaa faŋo meŋ be ntolu ɲaato, wolu maŋ lafi wo dulaalu la. I ye n na kodoo bee suuɲaa, i ye a loo Kombo jaŋ ne. Ndeysaan. I la haajoo te jaara la fo i ye naa Kombo. Moo bee naata Kombo. Anduŋ end of the keloo le ka ke, moolu bee muru i yaa. Bari i maŋ feŋ ne faŋ ke Kombo. Haa, i maŋ, wo le fanaŋ duŋ fisaata de. Yara i maŋ feŋ ke yara faŋ, ɲinnu maŋ feŋ ke yara faŋ. Wo le fisaata, because niŋ i taata Bansaŋ. Wo konkondiŋo kaŋ, i ye Bansaŋ juubee, i ye Bansaŋ too moyi, i futata jee, i be Foonoo la. Ndeysaan. I futata Kuntawuru the same. Basse la wo Batara silandiŋo, ka bo Koobaa Kundaa ka finti ka taa Kaaba kamma, wo silandiŋo bunjaŋolu be looriŋ siloo kaŋ paw. Ndeysaan. Physical plan ye a tu jee, ite faŋo niŋ i bota jaŋ Faara to ka futa Buusimbaala, moolu ye bunjaŋolu loo siloolu le kaŋ. Mansakundaa physical plan ye a ɲaakaasi ɲiŋ bee la. Niŋ ite naata jee, i ye dukoo dii i la, a ye a la bunjaŋo loo, a ye a dadaa, a ye a fence. Jaŋ n buka ite kana mansakundaa bilemu de. Ite be ɲiŋ dookuwo meŋ bee ke kaŋ, karandiroo nafaa mu ɲiŋ ne ti, i ye i karandi walaa daa meŋ na, i ye a noo. I ye a noo, wo le mu tooɲaa ti. Bari hani niŋ i diyaamuta jaŋ fo sanji 300. Ite ka kumoo meŋ faŋo fo, moolu buka a loŋ wo mu muŋ ne kuu ti, moolu buka a muta fanaŋ. Salaaji la ɲiŋ problème. Haa. Moo nene ye nte faŋo samba jee le, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye, a too duŋ Badeko Modi, fo Modi Dibalomba, wo journalist o meŋ ka Yaya Jammeh interview. Ate le wo la kaburoo ɲitandi. Keba Diba, Alamaa neema niŋ kafari. Ayiwa, Keba Diba, a ko n ye ko Yiribaa koto, wo le mu moo foloo ti i ye meŋ baadee wo dulaa to. Wo kaburoo faŋo be kuntuŋ kuntundiŋ ne. Kaburoo faŋo de, i ye wo le kuntuŋ kuntuŋ, i ye a waafu moo doo. Wo la kaburoo faŋo? Wo be wo kenoo meŋ kono, haa, moo taata. Allahu akbar. A ye a miira nuŋ fo n ka n ɲaa kuntoŋ koto le. A ko n ye ko, n jeleta, n ko a ye ko jaa, n ko a ye ko, n be a kuwo lasakaari la le, niŋ ŋa a lasakaari. Baawo n faŋo ye dinkoolu je le, doolu be swimming, doolu ye a boyi, doolu ye fensoolu ke dulaa kiliŋo to. Ndeysaan. Ŋa a loŋ ko wo dulaa. Anduŋ i be ɲiŋ boyiroo la ɲaa wo ɲaa, paaraalu ye muŋ ne ke, director faŋo ye kenoo soto Salaji jee le, paaraalu niŋ i la kidoo le be ate la koridaa kanta kaŋ. Baa Moodu, i bee lemu, n ko i ye ko jaŋ bankoo ka corrupt le, bari hani Nigeria maŋ Gambia sii. Non, Gambia niŋ a warata, niŋ a ye Nigeria la siyaa sii, Gambia le too be bo la corruption la ka tambi. India maŋ Gambia sii, Brazil maŋ Gambia sii, ɲinnu mennu corrupta duniyaa kono, wolu maŋ Gambia sii. Gambia niŋ ɲiŋ population diŋo meŋ te siyaa fatoo faa la, tiɲaaroo meŋ be ke kaŋ jaŋ, a te ke kaŋ banku kaŋ duniyaa kono. A baraka, wo le mu tooɲaa ti. Paa, i si hakoo boyindi n ye, n be Mandinkoolu ko n maŋ tara jiyo bulu, n be bamboo le bulu. Ɲiŋ fitinoo meŋ bee be keeriŋ ɲiŋ kene kuwolu la, i ye a soto Fajara, i ye a soto Brusubi, i ye a soto Cape Town, i ye a soto Jeshwang, moo kiliŋ ye koridaa kene soto, moo doolu maŋ koridaa soto. Greedy by nature. Kabiriŋ Independent Day, n be wo problemoo le kono, a maŋ solve noo. Waati jumaa le, ntolu be ɲaa kuu la fo ŋa wuli siinoo to, Paa Moodu? Haa. A baraka. Trafikoo maŋ beteyaa, area council, Brikama la. Feŋ ne maŋ beteyaa. Feŋ ne maŋ beteyaa. Sila wo sila la Brikama, i si tardé. Feŋ ne maŋ beteyaa. Brikama saayiŋ niŋ nte ka naa jaŋ, n ka taa le fo Kembujeh korosimaŋo to. Ŋa naa tourner naa. Kaatu ɲiŋ sila doo buka naa, wo le ye a tinna n ko poliisoo la, traffic keebaa la poliisoo ɲiŋ. N ko ka bo Nana Johnson, area council la wo Johnson o to, ka futa Gunjur Johnson o to, sometimes a ka taa 1 hour. Haa, haa, haa. Fo i la motoo ka kandi. Taabuloolu be looriŋ siloo kaŋ. Area council ye dulaa bee ke bitikoo ti. Ndeysaan, ndeysaan. Njaay Kunda la wo dulaa ɲanta ke la, moolu ka i niyo jii ke la, motoolu paaki, i ye a bee ke kantiŋo ti, i ye a bee pempeŋ. Ndeysaan. Kuu maŋ noo jee, i ka munta ko ntolu, i ka a miira ko, no, i te a miira la noo ko fo jaŋ mu bankoo le ti, mennu taata karaŋo la university niŋ degree naata, i taata séminaire la duniyaa kono, i ye bankoolu la saateelu je, i ye bankoolu la siloolu je, i ye bankoolu la administrationolu je, itolu naata muru jaŋ, i buka wo façon ke jaŋ, fo i ka ɲoo fuufuu miraŋ kono, ka a bee taa, ka a ke i diŋolu la account, ka i diŋolu karandi a la, ka koridaa ɲiimaa loo, ŋa n na kuwo tu Ala niŋ kiilaa bulu. Bari n be meŋ fo la Gambiyanoolu ye, ali ali ɲaa kuu, silaŋ meeta sinooriŋ ne. Allahumma salli ala Muhammad. A baraka baake, Sano Keeba. A maŋ koyi, a maŋ seeku. Wo le mu tooɲaa ti. A baraka moo kende, Sano Keeba. Woto baadiŋolu, wo le keta n na final call ti, Sano meeta line o to domondiŋ, bari kumoo bee beteyaata. Kumoo bee beteyaata. So saayiŋ n be miŋ ke la, a fele waatoo taata le fo ka baŋ. Tuma la miŋ na waatoo taata, bituŋ saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ, fo ka saroo dii, bayiri suntee waatoo fanaŋ maŋ jamfa bankoo kaŋ. Haa, bari n buka ɲiŋ ke, n ko miniti 1 doroŋ ŋa wo le dii i la de, n jaati, miniti 1. Assalaamu aleykum. Aleykum salaam. Mamudu. Naamu. Yoo, kumoo te jamfa la tumandoo. A banta le fereŋ. Bari a si ke ŋa tambi miniti 1 la. Ayi, miniti 1 niŋ i tambita wo la, n be Ala maani la. Kontaanoo tandi la. Bisimilahi. Siyankoolu ye meŋ ke. Haa. Butuŋo niŋ Ala sonta, niŋ Ala ye n deemaa, niŋ kuuraŋo bota a la. Butuŋo ɲoomi be finti la le niŋ n na kankuraŋo. Ŋa kafu ɲoo la, ŋa taa siyankoolu, ŋa taa faatuluŋo la jee. Ndeysaan, ɲoomi ye naa jaŋ. N bee ŋa continuer ŋa taa Kiyaŋ. Ɲoomi naa kombo le, ite Paa Moodi, ɲiŋ Birikama. Haa. Ŋa motoolu taa jee. Niŋ n na kankuraŋo. Ŋa taa Kiyaŋ. Ŋa taa Kiyaŋ dundi. Paa Moodi, aduŋ ka bo bii la, ŋa tuuraa dii i la. Haa. Ndeysaan. I ye a loŋ, Paa Moodi. Naa. Hadamadiŋo, i be ke la hadamadiŋo doroŋ ne ti. Wo le mu tooɲaa ti, ndeysaan. Because i be dookuwo meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Ndeysaan. A maŋ ke moo ka a ke le la dookuwo. Moolu ka, nte kuŋo. Ndeysaan. N be wo le appreciate kaŋ. A maŋ ke ko ŋa ite faŋo le appreciate, wo ŋa ite faŋo le kaŋ ne. Dookuwo ɲiŋ nte ye wo le kaŋ. Haa. Wo le a tinna dookuwo jarita n ye kuwo bee la. Ala seejoo. Ala seejoo. Paa Moodi, bari buru n be kuma kiliŋ fo le ye. Bisimilahi. Ɲiŋ Gambia. Haa. Niŋ a dedaata, ntolu le ye a dedaa. Haa de. Niŋ a tiɲaata, ntolu le ye a tiɲaa. Wo le mu tooɲaa ti. Aduŋ i ye Gambiyanoo je saayiŋ n be dameŋ. Feŋ kiliŋ doroŋ n be wo le bula la. I ye Gambiyanoo je, Gambiyanoo a fatiyaata bari a maŋ haaɲi ka faa. A maŋ haaɲi faa la de. Haa, niŋ ŋa futata wo to. A ka boroo koo le. Andi i ka banku wo banku de, niŋ i ye a je a tembeta. Haa. Moo doolu le faata. Ayi, n ŋa naa a fo, i ye Yaya Jammeh je, niŋ i ye a je a bota jaŋ. Ade. I la Solo Sandeng naa sacrifice. Haa. Niŋ Solo Sandeng maŋ sacrifice, then hani bii Yaya be ɲɛ jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Gambiyanolu be paree la le. I be tooɲaa la. Tooɲaa ye loo. Ndeysaan. Ko meŋ bi taa ye taa. Bari a je ɲiŋ misaali be kana a miira ko ɲiŋ baatereyaa be bo la bankuŋ kaŋ jaŋ. Baawo niŋ i ye a miira ɲiŋ bankuŋ na meŋ te i kamfaa. Duniyaa korontuta ye kodoo dii Gambiya la. Haa. I ko, haa, pour moolu ye sariya, moolu maakoyi. Haa. Baawo ɲiŋ president ye moolu sindi bii. A siyaata kari saba ti. Haa. Amadou, ali saayiŋ maani boo to, a kiliŋo maŋ futa banku kiliŋ. Je, ɲoomi ali maŋ a soto. Jaŋ. Fo i be a soto la le. Ndeysaan. Amadou, niŋ i ye a miira kuwo la, m buka wo le saŋ, ma ɲiŋ maakoyilaalu. Individual be maakoyiroo ke la, i be kodoo taa la, i be a dii la moolu la, i be moolu maakoyi la. Ɲiŋ president moolu, mansakundaa moolu la kodoo be a bulu. Ali saayiŋ i be tenkundiŋ. I buka a loŋ i be meŋ ke la. Amadou, billahi wallahi, Yaya Jammeh le fisaata Adama Barrow. I maŋ kiliŋ, billahi wallahi. Hani a ye moo faa. Hani a ye moo faa le fisaata Yaya. Kaatu i ka n je ɲiŋ be meŋ ke la, wo le be tambi la Yaya ye meŋ ke. Ɲiŋ be kuu ke la, wo le be tambi la Yaya, because Yaya ye kuu wo kuu ke, ɲiŋ ye a ke le. Ndeysaan. Baawo a folota ɲiŋ na, aniŋ meŋ ye mansakundaa ɲiŋ na, a ye wolu jamfaa. Aniŋ Yaya fanaŋ ye a la moolu jamfaa le. Ɲiŋ be ɲaatu la moolu la feŋo kaŋ, a be fufu, mansakundaa fufuuroo le be jee. Abaraka Majanko. Ŋa i tentu. Abaraka Pa Modou. Aha. Ka bo bii la, n ka a fo ciyankoolu ye ko niŋ ɲiŋ kuuraŋo bota a la. Haa. Ɲoomi be bo la jaŋ ne. A te ke la ko ɲoomi be bo la dantaŋ ne, n be ɲoomi koo la jaŋ ne, ŋa naa Brikama. I be ɲoomi koo la ka naa jaŋ. N be ɲoomi koo la ka naa Brikama, ŋa Kiyaŋ waliŋ. Ŋa Kiyaŋ waliŋ. Niŋ n be Fooɲi baŋ na. Fooɲi baalu be Paabo, Kiyaŋ, ɲoomi niŋ Paabo wolu fele bi taa. Abaraka, Ala mee sii maa, Ala mee jaatoo kendeyaa. Ala man niyo sii la, abaraka baake, abaraka, abaraka. Majanko Jusoo bota, Pa Modou ye niisoo soto. Ala maa i diyaamu la koteŋ, Ala maa bota daamiŋ jamaa baa se la jee kiilaa horomoo to. Ɲiŋ bee taata naata ndeysaan. M maŋ a loŋ faŋ m be miŋ fo la. Walla saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, janniŋ m be kumboo la, m batu ŋa layinoo soroŋ. So saayiŋ, m be Mansoo tentu la, m be a jayi la, m be a warandi la. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ de, n na ɲaawalaa, ŋa a dati niŋ Ala toobaa senuŋolu la, bisimillahi rahmani rahim. A fele m futata a kumfaatulaa to, alhamdulillahi rabbil alamin, ka Mansoo tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. M be Fatou Sane fanaŋ kontoŋ na, m binki, miŋ ye a loŋ ko kunuŋ ŋa footankoo moo jaŋ. Bayiri niŋ ali ye a jiibee bii, n seyita Mali le. Baafula beŋ. I ka a ɲaadii Baafiŋ aniŋ Baakoyi. So, ate le ye parendi, ali ye naafoo je le, ali ye dendikoo je le, a bee mu fataroo ti, walla m be a tentu la, m be a jayi la, a ye ŋaniyoo miŋ soto. Kanunteelu siyaata dantee la, labaŋo la, niŋ n faŋo siita waatoo doolu, a ka koleyaa m bulu baake. Bari n Jaliba Kuyaate ɲiŋ ne fo a ko moo miŋ ka i taraŋa waati wo waati, niŋ a meeta a la kuwo faŋ ka i maloo, a ka i ŋooma. Bari m be seedeŋ fanaŋ, Jaliba Kuyaate kunuŋ taata a yaa le, alhamdulillahi rabbil alamin, m be Jali fanaŋ tentu la, m be a jayi la, bayiri katakuwolu miŋ bee be keriŋ, alhamdulillahi, niŋ a fajita waati wo waati, m bee be a loŋ na le walla Jali, ŋa i tentu, m be i kontoŋ na sunkaroo la, aniŋ n faŋo la Mansa Jali, miŋ keta Tata Dindiŋ Jobaate ti, m be ate fanaŋ tentu la, m be a kontoŋ na sunkaroo la, aniŋ a la dimbaayaalu bee, aniŋ fanaŋ Mansa Jali Pa Bobo Jobaate, a fanaŋ niŋ a la dimbaayaalu bee. N na Jaloolu be daa wo daa, ŋa i bee kontoŋ, Jali ŋaaliŋ bayiɲolu, ŋa ali kontoŋ sunkaroo la. Walla baadiŋolu, bii m be daŋ na jaŋ ne fo niŋ Ala ye m bee sii waati koteŋ na. Ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko bii de, minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be ɲiŋ programoo koto, wolu le mu Jula Finance Limited ti. Niŋ a naata kodi kiyoo la aniŋ kodi manankuŋo, itolu mu ɲontaŋolu le ti, bayiri itolu faŋo ye i too laa juloolu la. Tooɲaa juloolu siyaata le, bari minnu ye a loŋ ko i ye i too laa juloolu la. Yoo, bii duŋ, miŋ keta n na kacaa kuwo ti, wo le mu ɲininkaaroo ti. Muŋ ne ye a saabu ŋa Yaya Jammeh bondi, niŋ i ye a tara, n danta wo to. So n naata ŋa a konoo fanundi, aniŋ problemoolu minnu ye a loŋ ko i be keeriŋ Sabiji. Niŋ Ala sonta, niŋ miŋ be keeriŋ bota a la doroŋ, n be Sabiji la programoo le ke la jee, daamiŋ ye a loŋ ko bii n tiiɲanta wo le to, niŋ i la kacaalu ye kumoolu miŋ bee banke, a be bo la n bee ɲoo to. Bari ɲiŋ temboo to ŋa miŋ loŋ wo lemu ɲiŋ ti ko i ye moolu miŋ arrest, Fat Jaw Mane aniŋ Biiriŋ, miŋ ye a loŋ ko i niŋ moo 15 ɲoŋ, i ye wolu bee arrest le, i ye i samba Brusubi police stationoo to. Yoo, kunuŋ i naata i bail, bii report ta bail la, i naata koteŋ i be report la koteŋ. Yoo, suukodankoolu ye press conference o ke, i niŋ kibaari taalaalu kacaata, niŋ Ala sonta n be wolu samba la naŋ. Walla ali niŋ ali teeri kanunteelu loŋ Pa Modou Bojang, miŋ ye n muta kuu masiŋo to, wo loŋ VM Traoré ti, ate le be miŋ be keeriŋ televisionoo to, Cheikh Oumar Fofana, wo le be siiriŋ n ye Suu Radio to, 99.9. Nte kundiŋo Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ kamera ɲaatiliŋo la, aniŋ microphone o ɲaatiliŋo la, miŋ be keeriŋ. Walla baadiŋolu, n be daŋ na jaŋ ne, fo niŋ Ala ye n bee sii saama la. Saama nak, saama niŋ ali lafita ali la constitution o loŋ na bankoo la marali kamma, saama a ka naa moo daŋ. Bayiri lawyer baa miŋ ye a loŋ ko champion loŋ constitution o la karoo la, i ka a fo miŋ ye Lamin J Dabo, miŋ ye a loŋ ko Gunjurunkoo loŋ, niŋ Ala sonta saama, niŋ ate le be tara la jaŋ ka constitution o bondi ɲiŋ ɲoo. Bayiri n ka a moyi le constitution o, hani Kasamansinkoo naata i si a fo haa, bari constitution o le ko Barrow ye sii. Ɲiŋ doolu fanaŋ constitution o ko de. Saayiŋ muŋ ne mu constitution o ti? Saama niŋ Ala sonta a be koyi la. Walla baadiŋolu, miŋ be keeriŋ, n ka a saata wo le. A fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou mun na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama, mun na meŋ be keeriŋ, n be a saata la wo le ɲaama, mun na meŋ be keeriŋ, yo, n be a fo la wo le ɲaama, mun na meŋ be keeriŋ, ye, n be a saata la wo le ɲaama, a fo, Pa Modou mun na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou mun na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka muŋ kaari, baadiŋyaa te jee, mun na kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa te duŋ buka muŋ kaari, baadiŋyaa te jee, mun na kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modou mun na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou mun na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. N ko, nte Baba Blood, n ko, meŋ be keeriŋ, n ka a fo le ɲaama, butuŋo Pa Modou, a fo, meŋ be keeriŋ. Kantuŋ kumoo mu niisiriŋo le ti de, niŋ i ye a bula a ka a baa le waliŋ. Wooyi, meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Afo Jawateba music. Baadiŋolu, Jula Finance, itolu le naata puru ka moolu dahandi. N ko ali ye ko muŋ ne sooneyaata jiŋ ti. I be dookuwo la daa wo daa, i ye i la kodoo dii Jula Finance la, i ye taama i ye a landi i ye bankoo to Gambia, banki wo banki miŋ diyaata i ye. Anduŋ fanaŋ hani dimaasi luŋo la, tili wo tili, i si cash power kii noo i la moolu ye le, ka i bondi diboo kono. Mobile top up wo fanaŋ naata le de, wo le be jamaanoo kaŋ, sako jamfa jankanoo, ate maŋ diyaa, walla ali mobile top up o kii ali la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i be Gambia, daamiŋ ye a loŋ ko n ka wo ke lookuŋo muumee bee tili 7 to. I dunta Guaranty Trust Bank wo bank kono, niŋ i ye kodoo kii i ye niŋ Jula Finance le la, kabiriŋ Banjul fo Basey, i si i la kodoo soto noo jee le. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, sooneyandiroo ka ali, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Kombo maafaŋo la, ali taa i la kundaa baa to miŋ ye a loŋ ko wo le be 18 Kairaba Avenue, Post Office Junction o to. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Soma, Barra aniŋ Brikama Ba, ŋa kundaalu soto jee le, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta jee ɲaabiti ɲaayele, i ka i la kodoo soto le, a tara koleyaa kuu wo koleyaa kuu te jee. Walla niŋ ali lafita kuma koyolu moyi la ɲiŋ kuwo to, ali kumandiroo. 013 84 24 04 26, 079 49 53 32 33, 079 49 14 46 74, 013 84 35 97 49, 074 38 06 14 40. Walla Gambia faŋ kono. 953 95 95, 789 00 11, 439 25 92, 305 14 32. Jula Finance Limited. Baadiŋolu, duwaa bee duwaa, bari ali si a loŋ ko duwaa jaabi mooroolu be keriŋ. Wo to, aduŋ ali ye a loŋ ne fanaŋ ko duwaa maŋ kori kuu la. Niŋ meŋ ye a loŋ ko haajoo le be i bulu, kulloo to, walante bankee to, i suulata duwaa la, ali si ali ɲaa tiliŋ meŋ ma doroŋ, wo le keta Alhaji Muhammed Lamin Jaabi. Alhaji Muhammed Lamin Jaabi, mooroo le mu a ti meŋ felentiŋ siiriŋ Fooɲi Bese saatewo kono. Jamaa baalu, wolu le ye a seedeyaa ko Alhaji Muhammed Lamin Jaabi, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko doroŋ duwaa jaabi mooroo le mu a ti. Niŋ i futata Fooɲi Bese, i faŋo be a loŋ na ko Alkuraanoo le be jaŋ, duwaa le be jaŋ. Kaatu moo bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ majii, a ye hadamadiŋo kanu, a ye hadamadiŋo la ɲantoo dii a la. Nda a ka hadamadiŋo la haajoo jaara. Wo to Alhaji Muhammed Lamin Jaabi, m be duwaa la a ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa, fo Ala si a meŋ dii n ɲaa. Haajoo le be i bulu, meŋ keta haaji jaŋ ti, aduŋ i suulata duwaa la, puru ka i faŋ deemaa ate wo haajoo ɲiŋ to, Muhammed Lamin Jaabi, duwaa jaabi mooroo le mu a ti, a felentiŋ Fooɲi Bese, aduŋ ali si a kata noo, ali ye a soto a la telefon juloo to, meŋ mu 7942387, 7361178, 7942387. Duwaa jaabi mooroo, Alhaji Muhammed Lamin Jaabi, Fooɲi Bese saatewo kono, ate le mu ali la haaji jaara mooroo, Ala baraka. Ali a domaŋ domaŋ, ali kana kandi ɲiŋ mandi, ali be ali la juu jarijaroo, wo le ka n na jaloolu seewondi. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali daabiŋ, wo lemu Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu lemu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobayiloolu aniŋ channeloolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, m be a samba la fo ali ye a, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash drive-olu, Bluetooth speakers, earphone-olu, glass protector, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobayiloo kaŋ santo a be a la weeroo siimaayandi la le. Ŋa charger soto ali ye ne, a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Wo to ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la, Bulli Shop ye Itel fuunoolu soto ali ye le, Tecno fuunoolu, Huawei fuunoolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple fuunoolu, mennu ye a loŋ ko i battery buka tariyaa jii la. Wo lemu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995-7262 walla 779-9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Bulli Shop ye n kumandi naŋ jaŋ. A ko niŋ a tiɲaata n si a murundi noo le faŋ. Haa, a ko hani tili 5, walla tili 10, walla kari 3, walla sanji 1 niŋ a tiɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala baraka. Je voudrais du soleil vert. Baadiŋolu, niŋ i ye a moyi French Touch, wo le faŋ mu Faranseelu taa ti. French Touch, i be ali daamiŋ, wo le mu Kiti saatee ti. Ɲiŋ container baa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko feŋo siifaa bee le bi jee. Feŋolu minnu ye a loŋ ko i be ko televisonoolu, firijoolu, laaraŋolu, aniŋ i la matilaalu, ka taa fo kapetoolu, aniŋ fooleesuwolu, bicycle kendoolu, soofaalu, ali la ɲiŋ siiraŋ baalu minnu ye a loŋ ko i si i laa noo i kaŋ ne. I maŋ naa daŋ wo la de, i ye foko jaayoo siifaa bee le soto ali ye jee, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je doroŋ, i ka a munta le ko brand new one. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, ɲiŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i soroŋ doroŋ i ka kuma le cim. Wo le mu flush doors ti. I ka wo fanaŋ soto ali ye le kabiriŋ palanteeroolu fo bundaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, i ko gas cooker le aniŋ washing masiŋolu, wo le mu ali la ɲiŋ kuurulaŋ masiŋolu ti. Photocopy masiŋolu ka taa fo printing masiŋolu, aniŋ ali la ɲiŋ laptop kutoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoolu kono, windowolu siifaalu bee le aniŋ containerlu. Walla ali ŋa feeroo ke ŋa m bori ŋa i kacaaɲooyaa ɲiŋ nombalu la. Gambia, ali si i kumandi 315-2384, 746-1330, 921-2207. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali be tubaabuduu, ali i kumandi +33 659 43 38 20, +33 669 35 26 70. Walla French Touch, i maŋ naa daŋ wo la, i ka feŋolu fanaŋ samba ali ye naŋ ne, ka bo naŋ France ka naa Gambia bankoo kaŋ. Ali ye feŋ siifaa wo siifaa soto, feŋolu miŋ be ko bukono feŋolu loŋ baŋ, fo workshopolu loŋ baŋ, ali si a bee dii i la, i ye a samba ali ye naŋ Gambia. Anduŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, niŋ i ye a futandi Gambia waatoo miŋ na, i ka a samba le fo ite maarii faŋo la bundaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ka motoolu fanaŋ soto le, motoolu minnu ye a loŋ ko moto kendoolu le, i ka minnu waafi, minnu be ko Mercedes Benzolu, Toyotalu, Volkswagenolu, Ford, Skoda, aniŋ ɲiŋ moto koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kaŋ. Walla baadiŋolu, French Touch, wolu le naata ka n dahandi.